Ja nüüd räägime Hanila kirikust. Me oleme nüüd ühes minu hinnangul Lõuna-Läänemaa kõige uhkemas kirikus. Tegemist on Hanila Pauluse kirikuga, mis on ehitatud kusagil 1280. aastatel. Kui vaadata selliseid võimujaotuse piire, siis see kirik asub Saare Lääne piiskopkonna alal ja on olnud Saare Lääne piiskopi kirik. Siit mõni kilomeeter eemal Karusel on Karuse kirik, tema oli siis Saksa ordu kirik. Enamasti maale nii uhkeid kirikuid ei ehitatud. Kui siia kirikusse sisse astuda, siis võib tekkida tunne, et sa oled kusagile linna kirikusse juhtunud. Ja võibki küsida, et aga miks siis 13. sajandi lõpuks peeti vajalikuks siia, võiks öelda, nurgatagusesse kolkasse ehitada selline uhke kirik. Põhjus väga lihtne, nagu ma ütlesin, tegemist on selliste võimude piirijoonega, ühel pool Saare-Lääne piiskopi võimkond ja teisel pool ordu võimkond. Ja sellise nagu piirimärgina või võimumärgina pidi see kirik väga uhke ja suur saama. See kirik on õnnelik kirik selles mõttes ka, et ta on säilinud, vaatamata väga keerulisel ajale, on säilinud siiski imetlusväärselt hästi. Kui seda kirikut siin hakati taas restaureerima 1990. aastate alguses, siis see pilt oli ääretult kurb. 1970. aastate alguses see kogudus suleti, kirik pandi nii-öelda kinni, kiriku sisustus viidi siit ära, pingistik viidi ära Haapsalusse ja võeti kasutusele Jaani kirikus, orel võeti osadeks lahti ja viidi kultuurimaja nii-öelda hoiule, et see seal säiliks. Muidugi juhtus hoopis vastupidi. Orelist on säilinud praeguseks ainult umbes 70% ja kahjuks praegusel hetkel siin kirikus ajaloolist orelit, mis siia on ehitatud, me kuulda ei saa. Samuti viidi ära altarisein, samuti viidi ära kantsli detailid, samuti võeti koost lahti lühtrid viidi ära. Kohalikud teadjad räägivad, et oli aegu, kus selle kirik uksed olidki täiesti lukust lahti. Iga üks, kes arvas heaks siia sisse astuda, võis siia tulla, siin teha, mis ta tahab. Ja kui 90. aastat alguses seda kirikut hakati taas restaureerima, siis see pilt oli väga kurb. Katus oli läbi lasknud, aknad olid katki, vihm oli sisse sadanud nii, et laud põrand oli täiesti mäda. Ja aknaid ees ei olnud, katus oli vilets, kirik oli sees tühi. Nii et kui siin hakati 90. aastat alguses seda restaureerima, siis alustati kõigepealt selle mädanenud põranda välja lõhkumisega ja siis selle nii-öelda põranda all oleva täitepinnase välja vedamisega. Nii et umbes paarkümend aastat oli see kirik minu teada ainus Eesti kirik, mis oli liivapõrandaga või siis muldpõrandaga, päris eksootiline. Praeguseks hetkeks on see kirik läbinud just nagu võiks öelda muinasjutulise uuenemise või taassünni. Tagasi on toodud kiriku altari sein, tagasi on toodud kiriku kantslidetailid, põrand on kirikusse alla saanud. Kui siin oli kunagi puidust põrand, siis praegusel hetkel on siia saanud maha paegivist, vabandust ikkagi tolomiidist põrand. Ajaloolised pingid on tagasi toodud Haapsalust Jaani kirikust, ainult mida ei ole, see on orel. Aga kui nüüd rääkida natukene kaugemast ajaloost, siis selle kiriku lugu on ääretult põnev ja ääretult rikas.
Kõigepealt, kui vaatame siin kooriruumi lõunaseina, siis me näeme siin lõunaseinas väikest akent. Ja ma armastan ikka küsida külastajate käest, et mis aken see selline võiks olla. Ega vist ühes kirikus Eestis ma tean veel, aga ei tule praegu meelda, kus selline aken on. Küsida võiks, et mis aken see siis selline väike on. Ja inimesed jäävad üsna hätta, ega nad ei oska pakkuda. Tegemist võib olla siis sellise aknaga, kust said sisse vaadata need inimesed, kes olid kas kirikust mööda käimas, palverändurid, ja vaadata sellest aknast altarile, vaadata siis ka akna teises seinas, põhjaseinas olevasse orva, kus ilmselt oli pandud välja Kristuse ihu, nii et kui inimene ei saanud kirikusse sisse, oli ta siis palverändur, kes mingil põhjusel sattus suletud uste taha, või oli ta selline inimene, kes ei tohtinud kirikusse tulla sisse, kas ta oli siis osadusest välja arvatud või oli haige, siis ta sai oma hingeädadele abi vaadates siit aknast, kas siis siin põhjaseinas asuvasse orva ja vaadates Kristuse ihu või siis vaadates altarile. Edasi siin põhjaseinas me näeme ühte ilmatuma uhket vapepitaafi. Tegemist on siis kahe parunite või kahe aadli suguvõsa. Ükskülide ja roosenite suguvõsa ühendamise puhul valmistatud vappepitaafiga. Ühendamine see tähendas siis abiellumist. See vapp oma uhkes väljanägemises ei ole kunagi restaureeritud. Ta on selline, nagu ta kunagi valmistati. Seal peal näete te kulda, see ei ole mitte kollane värv, vaid see on kuld. Ja kuidas ta siis säilis läbi kogu nende keeruliste aastate? Lugu oli nõnda, et kui 1905. aastal siin tsaaririigis olukord äreväks läks, tekkisid mässamised ja märatsemised, hakkasid levima enamlikud meeleolud, siis kohalikud talupojad hakkasid ka ütlema, et kuidas selline mõisnike vapp siin seina peal meil siis saab olla. Ja kohalik kirikuõpetaja, kes oli siis ühtlasi ka Karuse kirikuõpetajaks, võttis selle vapi ja viis Karusele siis sealses kirikumõises olnud väikesesse ajalomuusiumisse, pani seal nii-öelda välja vaatamiseks. Ja kui ajad veelgi segasemaks läksid ja ühed okupatsioonid tulid ja teised läksid, siis keegi kaastundlik talumees võttis selle vapi ja viis omale laka peale ja pistis selle einte alla. Ja seal see vap siis sai rahulikult olla, keerulised ajad üle elada. Siis ta võeti sealt ühel hetkel välja ja jõudis Lihula keskkooli ajalonurka kui selline oma moodi klassivõitluse eksponaat. Aeg läks edasi, tulid 90. aastat ja siin lähedal kunagises koolimajas, Hanile koolimajas, loodi Hanila muuseum. Siis sealt Lihula keskkooli ajaloo nurgast rändas see kohaliku siia Anila muuseumisse eksponaadiks, aga kuna tegemist on päris suurte mõõtmetega eksponaadiga, siis sai ta sealt ikkagi ära toodud, tal ei olnud seal ruumi ja sai ta toodud tagasi nii öelda oma ajaloolisse koju. See on mõnes mõttes selline ilus muinasjutuline lugu, nagu terve selle kiriku lugu on. Mis siis veel? Selle kiriku ajaloos peitub ka üks väga huvitav seik. Kui me oleme harjunud mõtlema Haapsalu lossikirikust, siis seal räägime valgest daamist ja sisse müüritud inimesest. Siis siin kirikus on oma sisse müüritud inimene ka olemas või see lugu ka olemas. Nimelt
Möödunud sajandi alguses olid kohalikud talumehed tegemas õpetaja ülesandel selliseid pisemaid remonttöid siin kirikus. Ja on siis kirjas nõnda, et papi kõnetooli tagant varises krohv maha ja krohvi tagant tuli välja tühimik või selline orv, kust omakorda tuli välja üks skelett. See oli päris sensatsiooniline leid ja kui õpetaja hakkas siis uurima, et millega tegemist on, siis ta leidis vanadest visitatsiooniprotokollidest, vististi kui ma nüüd mälu ei peta, siis rootsiaegsetest visitatsiooniprotokollidest sellise märkme, et siia kirikusse on sisse müüritud üks kohalik talupoeg. Ja mis siis juhtus või mis siis toimus? Nimelt see talupoeg oli teinud pattu. Aga tema isiklik patu tunnetus oli niivõrd tugev ja niivõrd intensiivne, et talle just kui ei piisanud sellest preestri pattude andeksandmisest või andeksandmise kuulutusest, vaid ta tundis, et ta ei saa muidu oma patust lahti, kui ta peab laskma ennast müürida nii-öelda kahetsuse märgiks siia kirikusse, et siin kirikus, kus kogudus käib ja palvetab, siin ta on just nagu lakkamatute palvete keskpunktis, kus jagatakse ka Kristuse ihu ja ainult sellisel moel, kui tema patune ihu jääb siia, siis on temal võimalik oma patust lahti saada. Ja ta müüritigi siia sisse. Talle pandi ka väikene veetopsikene, et ta võiks siis seal juua veel oma viimased tunnid ja järgi mõelda oma elu ja saatuse üle ja nii see inimese elu siis on. See muidugi meid peaks ka mõtlema panema, et kuidas meie patutunnetusega lood on ja kui inimese selline patutunnetus nii intensiivne on, siis see on väga mõtlema panev meie aja jaoks ka. See hauakivi, mis sa siin seina peal praegu näeme, see ei ole oma ajaloolises kohas. Esiteks loomulikult hauakivi peaks olema põrandal maas, mille all on siis hauakamber. Siin me näeme teda seina peale panduna hoopis tükkis. Tegemist on ükskülide suguvõsa hauakiviga ja see on algselt asunud Haapsalu toomkirikus. 19. sajandi teises pooles oli Haapsalu toomkirik varemetes ja ükskülide suguvõsa haud, mis seal kirikus asus, nad kartsid, et see hauaplaat saab hukka, et ta lõhutakse ära selleks, et rüüstata seda hauda või et siis näiteks sisse kukkuvad laed või midagi kukub sinna peale, et ta saab puruks. Nad selle hauaplaadi, hauakivi päästmiseks võtsid selle Haapsalust ja tõid siia. Ja ta on üks... ma julgen öelda, üks paremini loetavad või paremini vaadeldavaid hauaplaate Eestis üleüldsegi. Ilmselt sellepärast, et ta on seina peale pandud. Mõnes mõttes on see muidugi ka kurb lugu, et kui me mõtleme, mis oli nende hauaplaatide mõte algselt, miks nad siis on praegu nii halvasti loetavad või me ei näe, mis seal peal on, siis mõte oli ju see, et kui kogudus tuleb ja läheb armulauale ja tuleb seal tagasi ja kõnnib üle nende hauaplaatide, siis nad oma jalgadega kulutavad kogu aeg seda hauaplaadi pinda ja mida kulunum on selle hauaplaadi pind, seda rohkem just kui on seal all puhkavad inimesed oma patudele lunastust saanud või kergendust saanud. Siin me võime öelda, et näete, hauaplaat on täiesti hästi loetav ja ta ei ole ka oma algses kohas, nii et küsida võib, kuidas on siis nende inimeste hingega lood, kes seal all puhkasid. Aga seda ei oska meie öelda. See on juba nende ja Kristuse vaheline teema. Ja nüüd räägime Karuse kirikust. Tere tulemast Karuse kirikusse. Seisan ma praegu kooriruumis, mis ongi kõige
siis vanem osa kirikust ja väidetavalt 1270 oli ta juba valmis, et 16. veebruar 1270 kindla daatumina on jäälahingus Liivimaa ordumeister Otto von Luttenberg surma saanud ja on väidetavalt siia minu jalgade alla ka maetud. Ja tema selle kiriku siis tollel ajal väikese juba kabelimoodi ka omale viimseks rahupaigaks ja oli ehitanud. Kiriku kaitsepühak on Püha Margareeta. Ja Püha Margareeta on naiste, eriti rasedate naiste kaitsepühak. Nii et see, et me siin praegusel ajal pööripäeva palvusi peame, võib-olla ongi mingisugune riitus, siis kogu selle meie naissoo ja soo jätkamise koha pealt. Edasi, mis nüüd kiriku ehitamisse puutub, siis kirik on ehitatud järgult edasi kindluskirikuks kaubateede äärde ja kuni tornini siis torn 1858 vist, kui ma ei eksi, aga ma võin daatumitega eksida. Kilometsaga siin vaadates seda kiriku ehitust ja kiriku arhitektuuri, siis tema kuldne lause oli, et kirikud teavad, või seda miks ta selline on, teavad ainult need, kes seda ehitasid. Et selline on siukene lühiajalugu nüüd kaugemast ajast, aga eks järgult ju inimesed on siia toonud austust endale, Jumalale, kingitusi, et ma nägin, te filmisite üles selle siis väikese vitraasi, mis on tegelikult annetatud mitte mõisnike poolt, nagu see tavapäraseks on saanud, vaid 1904 vist, kui ma ei eksi, või 1910 kuskil seal kandis, üks üksik talumees, kellel oli raha natuke rohkem, siis tema annetas selle vitraasi kirikule. Orel on aastast 1866 leepaja meistri Hermanni orel ja neid oli kaks tükki, üks anilas, üks karusel. Anila oma on praktiliselt hävinud, ta on küll mingis kontekstis olemas. Ja tema poja tehtud orel on Kadrina kirikus, nii et need on kaks sellist ühesugust orelit peaks olema. Tulen uuemasse ajalukku. Seina peal on vabadussõja mälestustahvel, mis on avatud 23. juunil 1936, kui ma nüüd ei eksi. Ja nii nagu see mälestustahvel sinna üles sai 36. aastal, nii ta on seal üleval olnud. Siis kui ajad läksid keeruliseks, 40. aastatel löödi sinna lauad ette ja pandi sinna laulud tekstide tahvel ja 89. aastal, kui asjad keerulisemaks või uuesti vabamaks läksid ajad, siis võeti sealt ära, pühiti tolm ära ja pühitsiti ta uuesti. Et see annab tunnistust selle kandi sellise rahva alaloidlikkusest, kus kõik ju, kes kirikus käisid ennem ilmasõda, teadsid, et see tahvel seal on, aga ei antud seda kellegile kuskile välja. Väljas on üks kabel, mille me oleme nüüd üleelmisel aastal renoveerinud talvekirikuks. Selle kabeli on ehitanud Matsalu mõisa ära ja proua oma viimseks rahupaigaks, aga nad ei ole kumbki sinna maetud. Üks on Moskvas surnud, teine Peterburis. Ja see kabel on
krüptiga täiesti olemas, kui kedagi väga huvitab, saab sinna alla ka piiluda, luugi jätsime renoveerimise käigus sinna täitsa olemas, täitsa paika. Ja nüüd, kui neid lühtreid vaadata, mis siin kolm lühtrit on, siis nende lühtritega on üks lõbus lugu rääkida aastast 1985 või oli see, 77. 1977 käidi kirikus sees ja varastati need lühtrid ära ja nad olid kadunud. Ja 85. aastal siis üks kohalik elanik läks Peterburi siis muuseumisse ja vaatab, et oho, meie kiriku lühter siin. Ja 89. aastal saadi need tagasi Venemaalt veel siis juba tookord. Et see kõige suurem lühter, see on hästi ära tuntav ja toodi nad Eestisse, restaureeriti ja 94. aastal toodi ja pandi nad siia uuesti siis ülesse. Ja läks isegi kogun seal nii hästi, et kui kolm lühtrit, mis kirikus oli ära viidud, siis üks väike lühter veel tagasi saades saime lisaks, mis on siis nüüd selles talvekirikus üleval. Et võt selline see lühike lugu on, et olete oodatud igal juhul Karuse kirikut külastama, teeäärne kirik hea ligipääsetavusega ja kui uksed on kinni, siis ise elan ma siit kilomeetri kaugusel, telefoni number on ukse peal, helistage, tulge läbi. Näitan teile ja seletan kõike rohkem, kui oskate arvatagi. Ja nüüd räägime Lihula kirikust. Oleme siis sattunud Lihula Elisabeti kirikusse. Ja ma alustaks seda jutuajamist vast sellest, et meie Lihula kirik on üks selline kirik, mis on suveperioodil iga päev hommikust õhtuni turistidele avatud. Et selles mõttes on siia hea, lihtne ja kindel alati tulla. Et paraku see on küll meie praostkonnas ka üks väheseid, mida nii palju lahti hoitakse. See kirikuhoone, kus me praegu oleme, ei ole Lihulas sugugi mitte esimene kirikuhoone. See kirikuhoone on tegelikult üsna uus. Seal seina peal on tahvel, mis viitab selle kirikuhoone ehitamisaastatele. See oli 1876 alustati ja 78 lõpetati. Et kui mõelda tolleaegse tehnika ja tehnoloogia peale, et kahe aastaga tehti selline hoone valmis, et tänapäeva ehitajad, kas nad tänapäeva moodsate masinatega saakski sellise asjaga hakkama. Et siin kiriku hoovi peal seisis vana 13. sajandist pärit kirikuhoone, mille täpset ehitamisaega ei teatagi. On viidatud, et kuskil 1240, aga võis ka veidi varem olla. Et see vana kirik oli igal juhul meil üks vanemaid, mis meil siin Eestimaal ja Läänemaalgi on. Ja tähelepanuväärne on vast ka see, et see vana kirik oli ilmakaarte suhtes õieti, nii nagu vanad meistrid asjad paika panid, et kirik oli ida-lääne suunaline. Aga see kirik, kus me praegu oleme, see on üsna täpselt põhja-lõuna suunas, nii et altar on meil praegu põhjas. Selle ajal, kui seda kirikut ehitati, siis rohkem mõeldi linnaplaneeringu peale sellest peale, kuidas ta tänavaga kokku sobib. Ja sellepärast meil ongi nüüd kõik asjad võib öelda valesti. Ja võib kõik meie hädad ajada selle kaela, et meil on kirik vale pidi, et tegelikult võiks selle või peaks selle maha lammutama ja ehitama uue kiriku, mis oleks õiget pidi, nii nagu vana aja tarkused meile ütlesid, et altar peab olema ikkagi idas, mitte põhjas. See kirik ja kogudus meil tänasel päeval on küll järjepidevalt peale teist maailmasõda ja enne seda ka muidugi kogu aeg toiminud. Et siin ei ole sellist vahet ka nõukogude okkupatsiooni ajal jäänud, et oleks mingi paus sisse tekkinud.
ja kogu aeg on siin igal pühapäeval teenistusi peetud, et kui vahel paljudes kohtades väikestes maakogudustes on need teenistused 2 korda kuus ja mõnel pool võib-olla veelgi harvem, siis meie jaoks on see olnud siin läbi aegade selline rindejoon, et igal pühapäeval on need kiriku uksed lahti ja see on meil ka tõepoolest õnnestunud. Pühapäeval siis jumala teenistuseks, aga suvelisel ajal siis turistidele igal päeval. Mis siis veel? Eks see Lihula on olnud oluline kiriklik keskus ja oluline keskus läbi aegade, et kui 13. sajandil see esimene kirik siia tehti, siis ju vähemalt niimoodi öeldakse, et see tehti Eestimaa esimeseks pealinnaks. Siin oli Läänesaare piiskopkonna keskus ja mingil hetkel oli Lihulas samal ajal toimimas lausa 6 kirikut ja 2 kloostrit. Ja see, mis siin selle kiriku kõrval siis asetses, oli üks nendest. Et piiskopilinnuses oli kirik, kloostrites oli kirik ja siis veelki Johannese kabel oli kusagil, mille asupaika päris täpselt ei teatagi. Ja võib küll öelda, et selline usuelu on üsna aktiivne Lihulas ka tänasel päeval, et meil on peale meie koguduse on Lihulas toimimas veel Baptisti palvemaja on meil, on 4 pühikirik ja on Jehova tunnistajate kuningriigi saal. Ja ühel hetkel ma mäletan, et kui ma läksin kolmapäeva õhtul enda piiblitunnist kodupoole, siis samal ajal kolmapäeva õhtul tuled põlesid ka nende teiste majade akendes ja uuriti kolmapäeva õhtul piiblit päris mitmeks kohas siin Lihulas. Ja oleme ka aastaid nende teiste konfessioonidega sellist toredat koostööd teinud. Et noh, mitte päris kõigiga, aga need, kes Jehova tunnistajatega me ei ole on ju koostööd teinud, aga baptistide ja 4 pühilastega küll. Kogudus meil siin väga suur ei ole. See on alati selline küsimus, et kuidas, millega mõõta, et tihti peale mõni võõras inimene või turist tuleb, siis on selline tore küsimus ikka, mida kirikuõpetaja käest küsida, et kui suur teie kogudus on. Siis ma olen ikka vastu küsinud, et milline mõõdupuu sul oleks, et mille järgi me seda mõõdame. Et mina olen küll selle seisukohal, et kõik see kogukond, kes meil siin on, et see kõik on see kogudus. Et neid pühapäevasid kirikus käijaid meil selline tavateenistustel selline 10 on natuke siia sinna poole. Aga muidugi suvised üritused, kontsertid ja jõuluaeg ja need toovad muidugi palju rahvast kirikusse. Siin selles kirikus meil on jah siis osad asjad, mis on vanast kirikust pärit, on kantslis skulptuurid, mis on Akkermanni töökojast pärit, mis on meie kiriku sellises ajalooliste esemete hulgast kõige väärtuslikumad. Ja siis on ka orel on pärit veel vanast kirikust ja üks lae lühtritest. Et need on sellised asjad, mis said siia kirikusse toodud vanast kirikust. Need ei ole muidugi 13. sajandist ükski, aga siiski. Need on sellised asjad, mis vanast kirikus toodi. Ja selle oreliga on veel selline lugu, et see orel on üsna pisik. Ta on, kui seda paika seal üleval vaadata, siis ta on selline sobimatult väike. Aga kiriku ehitamise juures sai raha otsa ja siis mõeldi, et paneme ajutiselt mingiks ajaks selle väikese oreli siia vana. Et tulevad paremad ajad, siis paneme suure korraliku sobiva oreli siia. Aga noh, see näitab ka seda, et elus tihti peale ajutised asjad ongi need kõige püsivamad. Ja üks selline asi, mis ikka ka inimeste tähelepanu tõmbab, on meil siin vahetult kiriku ees paiknev punaste aegade monument. Seda on küll mõned vaprad mehed ikkagi mingitel hetkedel tahtnud ka sealt ära võtta, aga sinna on ka tõepoolest inimesed maetud.
et sinna ei ole küll mingisuguseid sõjakangelasi maetud, nii nagu vahel tahetakse viidata. See lugu oli selline, et siin samas kiriku kõrval oli Saksa ajal okupatsiooni ajal politsei arestimaja. Ja seal olid kohalikud sulid, olid seal politsei arestimajas, no sellised punast värvi sulid, olid seal arestimajas keldris kinni ja venelaste lennuk viskas sellele arestimajale kogemata pommi ja siis need seal samas keldris otsa said ja siis nemad siia maeti. Nende inimeste nimed on ka päris täpselt teada, kes need olid ja kindlasti on ka kusagil see kirjas, miks nad seal arestimaja keldris just parasjagu olid. Ja et on viidatud sellele, et mõis on meil kuidagi palju kõrgemal geograafiliselt kui kirik, aga seal mõisa taga, mõisaga ühel kõrgusel või veel kõrgemal pisut, on piiskopilinnuse varemed ja seal piiskopilinnuses oli ka kirik. Et arvatakse, et see kirikuhoone, mis siin on, see on selline üks teoreetiline võimalus, et see ehitati selle koha peale, kuhu maeti Rootsi sõjavägi, kes 8. augustil 1220 siin Lihulal hukka sai. Et seda on küll ka ennem viidatud, et see eriti vanal ajal, 13. sajandil oli juba üsna selline soine ja madal ala, et miks siia üldse kirik ehitati. Aga jah, meil tulebki nüüd augustikuus selle aastal suur juubel, 800 aastat sellest, kuidas läänlased ja saarlased üheskoos purustasid rootslaste väe. Et sellest on seal ka Mõisamäel on mälestuskivi paigas ja me teeme siin suure ajalukonverentsi ja jumalateenistuse koostöös rootslastega selle sündmuse meenutamiseks. Et Lihulas on siis ajajooksul olnud jah, kaks kloostrit, et on olnud tsistertslaste klooster. Sellest on rohkem ja täpsemalt teada. See paiknes siin kiriku ja mõisa vahel, üsna siin lähedal. Ja selle müürid on ka arheoloogid ajaloolased üles leidnud. Siis oli siin Lihulas veel Fransiskaani klooster. Sellest nüüd nii täpselt isegi ei ole teada, kus kohas ta oli. Seal on selline 100-meetrine lõtk, et kus kohas ta täpselt paiknes, aga see oli meie kirikust, ütleme, umbes kilomeeter maad lõuna pool mööda pea tänavat minna. Ja sealt on leitud küll üks surnuaed, mis tänapäeval enam kasutusel ei ole, ja arvatakse, et seal selle leitud surnuaja juures tõenäoliselt võis olla see Fransiskaani klooster. Lugupeetud vaatajad, te nägite saadet Läänema kirikud. Saate külalised olid Läänema kirikuõpetajad ja koguduse juhatuse esimehed. Peatse kohtumiseni!